Byle nie będzie pod prądem, wiecie. A się boisz, dewej, no teraz sikiera, ciebie ta metal zyga. Czekaj ty, bo jak to dupnie, to nos sam upieczy. To się trzeba jakoś zabezpieczyć. Czekaj, mało. Pomału, niech on se weźmie rękawice albo rękawice, Nie mam rękawic, już tam tu zrobimy. Czekaj, weź się jeszcze tak łoblic, tak, tu. Bo to dupnie, wiesz. O, widzisz. Dobra, jest pieprzony. A widzisz, godołek, że tam nie ma prądu. Ale hechłej. Ja, ty myślisz, że tak idzie gipko. Jak się zmęczysz, to powiedz, że ci pomogę. A dobrześ ty choć, aby ten brzeszczot założył. Na, jedź ty, zrób ty, pokoż No ty. widział, ty nic mu nie idzie powiedzieć. Kurde, nic mu nie powiedz, bo się zaraz obrazi. O, jednostajnym ruchem się wali, obejrzyj. Jak już Widzisz, połowa jak masz łazi? zrobiony. Ginał jak do masła. Jak już połowa masz zrobione, to teraz je mądry. Nie, Ronie, ty, on mu nic nie idzie powiedzieć. No Pieronie hechłosz, kurde, choćby jako baba, przyjdziesz to. Jeszcze się żadno nie skarżyła, jak ją hechło. Wiecie, a może jakieś taki mądry ruch. No to pieruńskie lewy obejrz. A wszyscy mądrzy, no to pokoż. Jo jest od hechłaniu babu, a nie kabla. Równo się tnie, szat. O, do rana, nas tam jeszcze dopadną. No to rżnij. Dobra, hopy, spoko, nie, bo musimy popilować, nie ma się O, co jak bać. to idzie. No. To chydajcie za kabel. Musimy go parametrów wytargać. No a czemu? No pora, z 20 metrów. A bo jak cię hycą, że masz ino za 2 bańki, to jest nisko szkodliwość czynu i cię nie zawrzą. No tak to te pieruny w Warszawie ustalili. Pierunie, skórz pieruński goroli, sam by nachodził 20 razy po to. No trudno, co zrobisz? Widziałeś? Chyba ci sami co wtedy, co nam zwiali. Ja, chyba tak. Weź zadzwoń szefowi, będziemy mieli wynika. Hopy! Te 2 paciuloki nas obserwują. Pierunie, Ty, uciekł, co się wrząsł? Chodź tylko. Ty, chyba nas zauważyli, popatrz, zaczynają zwiewać. Chodź, lecimy do samochodu do Galiny.